Khoros rohorliya da? Khoros khe to rohorkha, khoros rohorya wngno bo. Ani bwskango aptwi gothona wngkha. Er pore khai police ma naharkha. Police naharya khoi, naharphuru hwnkha khe bo nokhor thangkha. Bono usulo gap ma songmani gap ma nukha. Ang phaimani pore to bo daily phaimani nugo, hwnkhe ma songya le mungo. Ma songya rok wngmani karon hwnkhe tini ang onek somoi bazar kwrwi, onek somoi bol kwrwi, obo hai rok. Ang abo legal kok sao do, ang temni phaijak ang kok saya. Ang je nukmani. Haino hai belai kheno uanama singcha ba kirima singcha, haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o, mokol baithang eba khuk baithang, haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha. Hwnkhe tei tabuk tei buksano puilano video ni mapli nugwino kaham khe saimanwi tongkhna eba kaham kheno buji manwi tongkhna, tinini mapli bobo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli bo bai se. Haino hai thanai salo chini takhuk Olendro Debbarma, haino hai chini bukhuk Osmita Debbarma no, haino hai belai kheno tong sitra tongnani bagwi, logi riyani bagwi, haino hai chini bukhuk Osmita Debbarma no, haino hai mai mui songmani, khesari rok song tongwi, song tongmani, abo hai tong sitra tongyani bagwi bo bai logi logi no bono sogogwi rikha eba belai kheno suspend khlai rikha hinwi belai kheno social media o mapli kasai phaikha eba belai kheno kok peplaiwi phaikha. Tei aboni yagulo belai kheno abono twi belai kheno party kotor patiwi thangkha, tamni hwnba obo hai khe haino hai chini takhuk Olendro Debbarma obo hai khe chini bukhuk Osmita Debbarma no tong sitra tongnani bagwi logi riyani bagwi obo hai patimung pati thangkha. Tei amoni yagulo hwnkhe haino hai tini salo chini takhuk Olendro Debbarma haino hai chini bukhuk Osmita Debbarma no belai kheno jolijakha, tamni hwnba obo hai khe haino hai obo hai khe kok chalak eba obo hai chalak rok sawi nai social media o viral khaio hinwi nai belai kheno jolijakha. Tei amoni yagulo bo sawi khna rikha chini takhuk Olendro Debbarma chini bukhuk Osmita Debbarma no. Bo obo hai khe haino hai khesari mai mui song painai rok bo belai kheno bo miss khlaio hinwi nai eba obo hai ereng ereng tong twi no phaiya rok hinwi nai belai kheno jolijakha chini takhuk Olendro Debbarma. Phaidi khe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi haino hai tini salo chini takhuk Olendro Debbarma tamo hinwi kok kwchar khe ba bo bahai khe chini tei tabuk tei buksongno kok sawi khna rikha, phaidi chwng bini khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe siwi nalaina eba kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Ang bibhinno busy wng tongo do, yang ekdige BLO ni samung khaio do, BLO, booth level ni. Hwnkhe yang bibhinno jamela o tongo do, osuk bisuk tongo, nukhungo wngwi. Borom gwnang nwng to nukhuna ang bo baddoye nini rwngnokni mangpili ma thumwi kha. Nukha. Hwnkhe tabuk jeta call khaikhe ba kisa kwrwng laikhe ba. Kubui kokno nwng bo sakai hamnai. Hwnkhe je Kosmi Debbarma je apnini cooker. Sade. Bisi dok romwi rwngnogo bo khechari songjago. Sade, thik no tongo abo. Bibhinno dhoroner gabilota karone bini kormoni bo phol mankha, SNP committee ni report ni report kwlaiwi bo tini mamui songnani bonchit hai bla na. Abo hwnkhe jeta apni songni khuktwi, SMC committee rokni khuktwi kok. Thik no tongo. Bini khuktwi hinkhai sorasori ni ang o kokno khulok tongliya sir. Nwng bai kok ya hai phano chwng short, short khe sadi da. Bujilai nwng. Je short khe sadi sir. Nwng bai kichisa raida chaya twi halok bononi nwng bono kok riwi manyani bagwi bo tini ano mamui khechari songnani bonchit khlaio SMC committee bai gwdalwi. O kok ta sir, hwnkhe tabuk to abo kok kolokma salai thangkhe kwbangma kok tongo. Hwnkhe nwng le jat kubui bobo hai wngwi abo tinglaimani. O sir, abo obotwi se nala bo je o je bo je kok hamya sao hwnwi je silchamani. Hello. Abo kwcham se sir do. O kok hamya kwcham kok se na? O kok hamya je silchamani abo kwcham kok already Champua PS o. Ha? Already Champua PS o paisugwi ekdom letter. Jotono letter. Mane mutual ni letter rok tongo do ani thani. Bini thani bo tongo, PS o tongo. Okay. Apni PS o call khainai mano do, Champua PS o. Abo hai da, hingkai tabuk je 5-6 mas ni ukulogo je Bo bahai khe je tabuk o kom kok hamya, mane phuning ni bepar o hothat khai bo abo kebo ta salai sidi norok aino to dondoni wngnai. Abo sadharon bepar se, obo nono bo tas khaio ko bole eve teasing bepar se. Norok suaraha wngdi hinwi handshake riwi 10-12 jon borok ni bwskango thana o je mimangsa khai rohorwi milar khai chwng susto bhabe na school porichalona khai tongma do. Kintu er moddhe bini gafiloti nukjakha do, ebo kono ekdin dui din ya, bosore bosor bini gafiloti je mid day meal ni rang, ek maso mase mase habya, 3 mase ekbar, 4 mase ekbar, ang khaina muchungliya hinwi bo saptao, ang ka saptao 2 din rok se phaio, ekdin phaikhe 3 din phaiya, 4 din phaiya, obo hai ta. Borok gwnang o jora rogo nini kokno kebengma kwlaikha. Bisi dok bo nini rwngnogo khejuri songtani bisi bisi romwi gabilota tabuk apni samani kok. Hingke 5-4 bosor swkang le tamungwi bono apni report riliya ba SMC committee ni khunjugo report kwlailiya, hothat ta kwlai ba kwlai. Abono ta, abono khnadi, abo khai. Abo khai ani school management committee ni bepar do. Apni bo bai nala interview na, naha khai borok bai kwrwng khai. Borok mana. Ekdom. Okay, okay, kwrwngnai. Hingke tabuk tei kisa kok. Kwtal babe je cooker, yakhe ba khejuri songnai. Bini bumung tamo? O, kwtal babe je cooker ni, SMC committee rok jeta niyok khaimani, bini mung khai Binota Debbarma. Bwsai ni bumung tamo? A local ni no. Bwsai ni bumung tamo? O, bwsai ni bumung khai Sri Rishikesh Debbarma. Rishikesh apni school ni management committee ni chairman da bo? Chairman, management committee ni chairman. Hingke management committee ni chairman ni bihik no mamui songnani apni rwngnogo manphika ta? Borok no rio do, ang aro. Okay, khwnagari borok na, please, please. Mane, nini school yakhe bo rwngnok ni SMC committee ni chairman hingke Rishikesh Debbarma. Hingke tabuk bortomano kwtal babe cook ni samung manai bo Rishikesh ni bihik. Okay, okay, borok na. Hingke tabuk ang abini rwngnogo wairi thangkha, borok mwnang Sodagar Koloi bai visit khlai phuru waisa. Ang khnakha, ang osusto wngwi medical o tongo do. Ang nukha. Borok mwnang khe tabuk mo se ang abini rwngnok ni charodige ba mane o poschim uttor digin adha kilometer, adha kilometer himwi naitukha je kaisa koktwma thumthani kaisa YouTube channel o nukmani je ban twi khokchao hwnmani. Aro to adha kilometer charodige school ni kunu jaga phano ban kwrwi bwla borok mwnang. Adha kilometer under o da? Tongo, poschim dile se rubber bagan tola se. Thik poschim bagan kwrwi da rubber bagan. Aboni kisa nongkhor thangkhai. Dorona twi char kani rok wngkha ta, pas kani rok. Okay, hingke ang hoitoba poschimo sogwiliya na. Hoitoba poschimo sogwiliya na. Hingke borok mwnang tabuk o je abini staff je khoroksa chini madam tam se bumung kamo. Madam, madam, madam. Bo to Srimoti Biswalokhi Debbarma, bo thangmani balok ya ko. Khnagari, bo saimano, saimano. Khnagari. 1 mas, 1.5 mas se ko bo thangmani. Bo to thanai December 5 tarikh o join khaio abini rwngnogo. He, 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 aptwi no. Ang thani details tongo. Je tabuk 5 tarikh je January ni simi tini o je Kosmi Debbarma cook ni, aroni je samung khlai tongmani bisingo khoroksa, sorry, salsa phano bad kwrwi khe bo songwi mani bini khuktwi kok. Hwnkhe ma songyani waisa busu koktwma hwnkhe bazar shortage, bol shortage ni bagwi ma songya hwnwi nini didimoni ang thani proman tongo borok mwnang do. Abole bini khuktwi bai permani kokthai bai nini samani hwnkhe phelai bwla ha borok mwnang. Oboisoi no bo bul sajak tei wngkha na, abo bini bepar. Hwnkhe tabuk nwng je samani hwnkhe nini didimoni, borok mwnang, please, please. Nini didimoni hwnkhe mane nini koktwi hwnkhe bo tatal saka. Abono ta, bo to bo khna de. Okay, ang mani kha borok mwnang bo tatal saka do, nini kok nangkha. Bo khna de, bo to school ni head da of aroni charge, in charge ya, headmaster ya, headmistress ya. Buji kha. Ang mani bo naharkha, bo bul saka. Bo kwtal, bo suti sata kisu din age bini buma sabo thwiwi onek dirgo din suti tongkha do. Borok bo ayang oyang thangya wi chwng nangmani kokno soton khe sao do. Ang mani naharkha bo tatal saka. Hwnkhe tabuk je TTAADC haphangni guidelines, rules ni onujai, nwng jodi so ek sapta ba nwng to 8 tarikh o se phainai bwla na school o? 8 tarikh o. Hingkai 1 tarikh hoite 8 tarikh hingkai prai 8 din, sapta ni swkang EL CL ba osusto ni jodi thangkha hingkai staff ni bisingo jeba khoroksa senior no nai to nini singko barja khnagadi, khnagadi kok bai. Nini barja yapharna nango, nwng aborok tamo yaphar klangliya? Oh. Suti o thangkai da? Nini in charge ni barja to nwng yaphai klangna nango. Oh, abo khai, abo hai do. Ang ko ani aro actually Daniel Munda hini khoroksa tongo, senior teacher. Bo to BLO. Bo tongo do, training o tongo do. Ni BLO? BLO khe ang se sir. Okay, ang bulu kha do. BLO khe ang se do. Ekdige BLO ni bo jamela, ekdige school ni. Acha, abo to apni tabuk nini barja no je aro ni kwklang ke bono kwklang ya, ha ya ba nasuk si bujina muchungo sir. Oh, ang iko Daniel Munda no, noro barbeli saka ta, noro kisa chalok laigadi, ang to osusto wng thangraka hotat khai. Oh, sir. Hingkai ang kisa medical check up rok ma khainai. Please, please. Hapang ya khe ba sorkarni guidelines to authorize nango. Khuk bai sama bai wngya. Abo ang bul da sa, sir? Bulya, bulya, bulya. Authorize khlaiya apni, tar mane apni kebono salangya bai, ano hamya ta jone jeta kubui no ang bono kubui sao sir do. Au, au, au. Nini khe nini barja klangliya, aro apni ni kisa sak nangya wngmani kokthai nongkhor phaio. Hingke yaphangni kokthai sir, oro soguka je police bai thana o norok mitmat wngmani kokthai. Police bai khe information mankha? Police kai bono information rikhna ta, Kosmi no ta. Apnini TTAADC hapang bai je twiduljak aroni IAS Rothin da, Roti Ranjan Babu. Roti Ranjan Debbarma, borok mwnang bai chwng malai kok salaimani ang. Apnini je thamchi ugro mejajni karone janlewa hamla datwi akromon khaina naimani office nok bisingo je, khnagadi sir, Kosmi Debbarmano bini mokolo kwlaiwi mana khlai mani wngwi baddoye bo police naharmani yagulo se police ni thani information sogwio, yagulo apni aroni kharwi thango, o kok khe apni IAS abo ura tatal sir. Na, abo mitha, abo bo. Hingke to police no saimannai bole sob kisu abo to. Borok mwnang Roti Ranjan. Abo to apni mane abo PSO no jogajog khainai mano, ang khe aro hangama da khaikha. Ang to khwna ba soni phainai sir, khwnagadi sir. Hingke apni birude tabuk IAS bo tatal saka, apni didimoni bo tatal saka, haida? Didimoni to bo saimaya, bo phaimani. Okay, okay, bo saimaliya. Hingke tabuk IAS haba nok bwskango jokhon te Kosmi Debbarma justice sana thangphuru, apni aro phai akromon khakhai khakhaiya ha ya ba na bo se sir. Nini kintu staff joto aro sakhi tongo. Na, abo to osombob bepar abo to. Khlaima kwrwi. Aro IAS office o bo ang khali si thangle, ani aro kono hatiyar rok kwrwi. Apnini IAS baddoye call khai police ma naharkha, apni je janlewa hamla o bwrwini sakao khainai mantwi o kok apnini khud chini camera o tongo sir. IAS gosimang bagwi se ma swngo do, ang banok mani ya. Sadi, sadi, sadi. Hingke aphuru apni kono daga choba ari sorry, aro walaimung achaimani rok kwrwi police le tangwi sokphaikha hingke sara dino. Police to aro khnadi, ang thangkha do, aro thangkha. Tamo aswk hoi hoila, hingke SMC o sadharon hoi hoila sabo bai thabang lai sir. Calling ni beparo, je, calling ni beparo to abo, jehetu abo SMC committee achugwi school o no ekta manage khaina kok. Hingke bo ISO tahani phai hinwi ang swngna thangkha ta. Hingke swngna thangkha hingke kok kisa kata kati wngkha. Temon datwi to ostro sostro twi hangama khaiya do. Abono ta. Okay. Hingke borok na paithak tai kainwi swngmung do, bisi jora naliya. Sade. Puila je chwng koktwma thumwi phaimani yagulo tai khoroksa chini koktwma thumnai khoroksa YouTuber. Hoitoba nini amchaini nongna bo. Oh, sade, sade. Ani thani proof tongo. Nwng bono bwswk khorcho rikha? Na, riya, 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 riya. Borok mwnang ang nwng bai record khai kok sai tongo, phiya ba ani thani proman tongo, ang khana bini record soho rinai. Na, riya ble, bono ang riya ble. Mane, gosi khai bul wngkha. O hasteni bwrwi bwsano bwsa hai khe nuknai, okrano mapha hai khe nuknai hinkhe ba chwng nilar khe achuknai borok mwnang, please. Jodi bul wngkha gosi khai, bul sikar khai di, haiya khai mamla wngwi mano apni thani. Thasing Mongol Babu apni bai malai phuru sir. Jora News. Kwbangma kok saka apni a jaga o, o audio ni beparo thamchini sute ang o kok sa tei wngkha, thamchini je word permani sur thangmani sir. Ba sak motok tongnani sur naharmani abo onek pherlaio, lukurok bichar khainai phiya. Apni tumung ano request khai khai, ao bul wngkha hwnwi gosi khai, ang mono viral khaiya, ang nono kok riwo hai si. Haiya khai, ang ADC government jortwi thanai sir. Ongko se, sir. O je te bul wngkha, abo hima to. O je calling ni bepare. Calling thana o. Thana o no gosi laikha do. Sir, please. Nini thani bo tongo, ani thani bo tongo, Kosmin thani bo tongo. Aro audio record ni kuno mention kwrwi. Nwng bai je jamela wngmani, bini je cook ni sebok keplemani, obono twi se aro mention, aro kun jaga phano nwng bai je walaimung no to sir, sorry. Yang se sir, cook ni je seplaimani, cook ni seplaimani to ani to khomota kwrwi do, ang nini kwrwi abo saimankha, abo, sir, sir, please, please. Ang abono, sorry, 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 ang abono thorjak di thaka. Nwng bai je o office o, IAS office o walaimung no twi se, aro bo norok meet bat wnglaio. Audio record ni bo kwrwi, cook ni bo kwrwi. Ya ba? Cook rok to aro tongnani kun proshno se phaiya do. Hingke nwng bai je walaimani, nwng thasingno koi phula hwnwi saya da. Abo paijak. Aro audio record ni kuno mention kwrwi sir. Recording rok. Audio record ni kuno mention kwrwi. Cook ni beparo bo do ang saimaya sir, apni interview nahadi do kisa. Obossoi. SMC committee ni chairman rok bai, ha, interview nahar khe belai chanai do. Khana ba sani khana khe ta kese kok sar do. Sir. Mo thanai rogo nini kunu rwngnokni sajaknani abo hai order rok phara phaikha yakhe ba transfer rok. Oh, sir, abo khe ta punishment transfer da hin tam hin dolayo ika nang ko ma khable. Dolayo. Hingkai punishment transfer hin ta. Join mane join kha khaino kha khaiya ta o wansugwi tong khuta do. Okay, sir. Okay, okay. Aswk bujinang ya. Hingkai sir tabuk ang khe kubui kok swngo sir do. Sari, sari, thik no tongo. Nwng uskango Agartala thangkha na? Agartala thangkha. Okay, okay, sir, aswk ni batha gari. Nwng khoroksa swk bai o beparo kunu kok da wngkha ya khe ba kok da salaikha? Kok rok to salaikha, rang puisa rok khe riya sir do, atwi. Sorry sir, ang to nono rang ni mention khaiya ku. Kunu ang nono oro to just o jinis no twi tok da wngkha ya khe ba kok da salaikha, abo se swngo, ang to rang o thengkho bai khe abdi rang phatsa phaiba. Abni ni channel o nugwi se sajak tingkha da akon, sorry sir. Hingkai aboni swkang, aboni swkang khoroksa o je cherai ang bini bumung maya. Abni bono kisa phano khorcho rima kwrwi da sadi. Ang thani khe proman dong. Na, rima kwrwi, rima kwrwi. Hingkha khe tabukno mo patimungno twi sir. Obo chini society o kaham da haya nwng khoroksa master wngwi. Bono to ang kunu atwi khorcho potro rok rima rok kwrwi. Dok khana abo to ang abni nugano proof to ang proof sara kok saya sir. Hingke tabuk abni obono sompuno bul da gosi. Hai khe chwng kubui naituknani ma chaitoknai bul gosi khe ba obono chwng muthuk rinai hai se. Ekdom kubui mo sak bai sak hisabe swngkha. Abo to khna gade sir. Bul to o je songko ang tam khai bul gosinai. Hingke tam khai gosi ang nai sagadi sir. Abni bo bul mane abni to khna gade khna gade sir. Okay, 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 bujikha. Apni jehetu sadi wngkha, sadi. Nini apni to waire wai, waire wai YouTube o phaimani kokthai kaisa kaisa channel o kaisa kaisa kok. A dino saka kaisa kok, tini saka kaisa kok, phoning interview o kaisa saka kaisa kok. Chwng jotono toitho khlai tongo, nugui tongo, lukurokbo nugui tongo, sir do. Hingke tabuk tini je nwng samani borok mwnang Mongol YouTuber je nini aro thangmani ang nai tongo. Apni saka joliwi sajak twi wngkha. O audio record ni je aroni je manmani sur ba joliwi kok samani sur abo paikha bichar khe. Abo to paikha, abo punorai uthapon khaina kok ya. Ei je nini mane to calling soling somosto kichu jamela. Abo apni si, apni hin je jamela abo paikha bele. Kosmi Debbarma to obono twi no bar bar, bar bar kok silsai tongo. Obono twi no mamla bo khainai. O koyekta dino obo haino chwngno kok rijak, ringjak si chwngno. O jamela to sir. Ha? O jamela to paijak abo kwcham bo tabuk kintu. Sir, Agartala, sorry, sorry, sorry. Hotat koriya sir, kisa Agartala o thangphuru. Kisa sai de mano sa bai tok nwng sa bai kok salai o matter o. Na, khoroksa borok bai malaikha, hwnkhe ano khoroksa number sabo sir abo? Hwnkhe bini bumung le ang bo maya do. Chehara bo bahai? Chehara khai kusu, kusu cherai no do. Mane bini hai tai bo bahai? Hai tai khai bini hai rok khai otwi keram kolokma ta kusu. Keram kolokma na? Boyes kom no do. Sir, bo jaga thang kok salai, bo jaga tamo ang sai mano. Kubui kok sakai chwng muthub rwnai hai si. Bini bumung to, ang bini bumung to maya do. Apni da ring, bo da ring, bo da ring har. Bono, bono phaikha di hinai. O matter o no? Iya, mane nwng bai kisa interview nahana nangwi sao ta. Okay, hingke nang naharkha sir interview? Interview nahaliya ble bo. Nahaliya? Ano yang, bo interview nahaliya ble, yango Poritos Debbarma hin kwrwi da. Ha, bo si interview nahar si ble. O, Poritos Debbarma bai o borok kwrwng laijak da, yakhai ba borok o house ni da? Bwtwi bo bahai? Mane abo house to bongni Poritos ni khai, mane chwng to chwng kwrwng laijak no hin sata Poritos ta. Bo to phaiya, Agartala ni o borok to phaiya. Hingkai Poritos sata chwng ekui no, chwng ekui no hin sao aswk no ang bujio ta. Tar mane Poritos saimano je bekti bai apni thang malai kha na? Poritos, Poritos to a je Agartala ni o borok, ang bono jiboni waisa bono nukya kho, a din nugo, hingkai thik ase, interview. Bini phone number tong sir, apni bai kwrwngmani jehetu phone number tong kok tongo. Interview nwng ko chwng naharnai apni ni aro thanai school o, hin sai rohor ta bo ano. Apni ni to kok duk bai phone bai kwrwng khna bla o borok na? Bini phone number tong sir? Phone number to tongo bini. Okay, ang nwng bai moni kok samani yagulo ang tei call khlai anw. Hingkai tabuk apni bono sompuno bul gosiwi naharya na sir? Bul to khna gare. Je mo tabuk je wngko bahai khai ang tabuk. Lukurokni comment ni onujai chwng kok sai tongo sir do. Ang je o tabuk sir. Ang je ani ekjon teacher ni Phiya ba, sir, toilet cleaner khaina khoroksa IAS officer, sorry, oho, IAS officer kok soito sai tongo. Abono apni oswikar khlaio. Nini staff didimoni kok soito sao, abono apni tatal hino. Nwng bai to borok kunu jati dusuman kwrwi, walaimung kwrwi, tangwi nini against thanai ba borok sir? Abono kunu ongko kwrwi. IAS bo, bo saiman ble PS o thangwi aboni je, o je guluju. Je o matter no twiwi already paikha, IAS bo saimano. Mimang sakai paikha je, ei je jamela. Tabuk ekhalai phai sir, abo no tabuk mane ekhalai karon khai bini pesone je sabo tong, bini background, ongko, bini background no sabo je chukli swngnai tong, abo apni songno kisa todonto khai nai mano, karon to nainai hinkhe tabuk paithago obono swngmung apni rwngnok, Munda bostini rwngnokni tabuk kuk hebok manai hinkai Rishikesh nini SMC committee chairman ni bihik mankha ta na? Sir. Okay. Hingke Rishikesh khe nini SMC committee ni chairman? Chairman. Okay, okay.